Anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, tar ƀar lŏn ala, sem lăng kơ ƀơi đung hiăp grăp rơmông. Yua anŭn met wa, kơ tơlơi anai lĕ, tơlơi lu mơnuih ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang Dega tui duah tơña kơ bruă, kơ tơlơi hiư̆m pă kơ bruă mơ̆ng anai pơ anăp. Laih dơ̆ng hlơi kiăng ngă khua kơ ta pô. Anŭn tơlơi ngă khua, đa ñu lu mơnuih, đa dŏ ƀuh ôh, đa lĕ rơmĭn lĕ dŏ pơ Mi, ƀôdah dŏ pơ Thái, ƀôdah dŏ Việt Nam. Samơ̆ kơ tơlơi ngă khua anai met wa, abih bang bruă pô hlơi kiăng bruă pô anŭn, kiăng bruă pô anŭn tơ yap ñu khua. Anŭn tơ pô kơ mơi kiăng tă mơtăn biă năng ayŏng adơi plơi pla ta anăm čruk črian ôh kơ bruă kơđi čar. Kơđi čar lĕ ƀu djơ̆ ngă sa boh sang, kơđi čar ƀu djơ̆ ngă sa boh plơi, kơđi čar lĕ ñu ngă tar ƀar lŏn ala. Tơpơngư ta pô. Anŭn ră yap kơđi čar. Tơdah ñu lĕ kơđi čar lĕ ñu ngă khua mơ̆n, ñu wai mơ̆n boh plơi ñu, sa boh sang ñu, ñu ƀu năng ngă khua đĭ bruă kơđi čar ôh. Yua anŭn ƀơi tơpul mă bruă, ƀơi anih hội đồng bảo, ƀơi tơpul mă bruă hội đồng bảo an Liên Hợp Quốc tih kơ̆t ñu ră ruai. Kơ tơpul tơdah bruă pă ih nao, ñu yap tŭm tơpul ih. Lĕ djuai ania ih lu mơ̆n, ñu tơña kơ ih. Hơget ih kiăng ih rai tơ pă anih tơpul mă bruă kiăng arăng pơkra brơi ih. Tơdah pô anŭn tơña ñu nao hiư̆m pă, kâo kiăng ih kra brơi kơ mă lŏn ala. Lŏn ala hlơi, tơ ih lĕ lŏn ala sang anŏ kâo Yuan đe mă 1 héc 2 héc, tơlơi anŭn arăng thâo mă bruă kơđi čar ôh. Anŭn yơh tơlơi tơña lĕ abih bang brơi ta thâo. Bruă kơđi čar kiăng tŭm klum lŏn ala. Dŏp ngư ta pô kiăng kĕ kri kual hơjăn, yua sui thun laih. Mơi djai ană biă, plŏk kơnung djuai plơi pla mơi djai yua kơ Yuan. Tơdah ñu tơña djai dŭm rơbâo kơ mơnuih. Ƀu thâo yap dŭm rơbâo ôh lu biă mă laih. Tơl kah ta thâo tơña, tuai tơña Yuan. Laih dơ̆ng mă rơnŭk đưm dih, truh kơ tar anai. Yua anŭn ta abih bang bruă ayŏng adơi plơi pla. Ta anăm čruk, anăm tui duah khua, lĕ abih bang bruă. Brơi ta thâo pơñen kơ bruă kơ ta mơ̆ng ngă. Ƀu djơ̆ ta anai krŭ brơi kơ arăng, ƀu djơ̆ yua tơ sui thun jun blan ih ƀuh laih, ơi yă met wa khŏm tui ta đưm, anai djai brơi kơ arăng đôč. Yua kơ ta ră ruai, mơsĕ anŭn, djai yua kơ arăng. Ih ƀuh rơnŭk Prăng nao ta anai hă, ngă tơhan Prăng djai brơi kơ Prăng mơ̆n. Ƀuh Mi trŭn, ta ngă tơhan Mi djai brơi kơ Mi mơ̆n. Pơƀuh Yuan, ta ngă tơhan Yuan djai brơi kơ Yuan mơ̆n. Lĕ ƀuh Yuan Nam anai dơ̆ng ta ngă tơhan Yuan Nam ta djai brơi kơ Yuan Nam mơ̆n. Ih ƀuh, tŭm gưl ta djai. Rơnŭk Prăng sa lĕ ta djai hŏ. Laih dơ̆ng rơnŭk yua Mi, laih dơ̆ng ta djai mơ̆n. Djai dua klah ƀơi, tơhan Mi mơ̆n, tơhan Yuan ta nao mơ̆n, kơ djai khŏp ta lu mơ̆n. Pơ anai dơ̆ng, tơhan anai dơ̆ng, djai mơ̆n. Yua hiư̆m pă lĕ, ta thâo ƀuh ôh, tơdah ta pơnŏng djai brơi kơ arăng. Yua kơ ta ƀu djai kơ lŏn čar ta pô yua ta ƀôn sang. Yua anŭn kơ mơi tă mơtăn nanao, grăp mơnit grăp rơmông, ayŏng adơi plơi pla ta dŏ čar Mi, ƀôdah dŏ pơ Thái, dŏ Việt Nam, ta dŏ čruk črian nanao. Yua dah ta ka thâo ƀuh ôh kơ bruă hiư̆m ƀơi. Tăp năng ta anai jơnum sang arăng ta lĕ hiư̆m ak sang arăng ta ƀu kiăng ngă kơ ta pô. Anŭn ta tui arăng ƀuh ta mŭt sang arăng, apui sang arăng hiư̆m pă, hmâo apui lêtrik, hmâo kơƀang, hmâo ia mơñum, arăng luč prăk arăng hmâo met wa. Arăng tui mŭt phŏng anŭn. Pơ ta tơdah ta anai mŭt nao ngui mơsĕ tuai đôč yơh mơ̆ arăng yap sang ta hmâo. Arăng brơi ih hiăp. Samơ̆ tơlơi hiăp ih anŭn lĕ ƀu tŭ yua kơ ih pô, ih hiăp brơi kơ arăng kơ. Yuan iâu ƀiă đơ đan brơi quốc tế arăng. Brơi Yuan mơ̆n lĕ ih dơ̆ng nao hơpul Yuan. Yuan nao brơi prăk phŏng anai ih mŭt hiăp brơi kơ Yuan đôč. Yua anŭn tŏ mơ̆ hrơi anai, hiư̆m pă ta pơmĭn, met wa plơi pla. Ta nao ta pô, gŏp prăk ta pô, văn phòng ta pô mơ̆n, nao pơhiăp brơi kơ arăng ta pô, anŭn kah arăng thâo yap. Yua anŭn ƀơi tơpul mă bruă čar Mi lĕ ƀing klah kơđi hơnai ñu tơña mơnuih tơpul, tŭm tơpul ih. Tŭm djuai ania ih. Anŭn kah arăng thâo mă bruă. Tơdah arăng tơña ta lĕ tŭm djuai ania ta, ƀu thâo djuai ania ta lĕ thâo ƀu arăng klah pơkơđi ta, ƀu thâo klah kơđi. Anŭn yơh ayŏng adơi plơi pla tơña, yua hơget ƀing pơ Mi dih pơ Việt Nam hơnai lĕ pơkơtưn, pơsua ngă mục sư. Tơdah ta lăng hơgah ta lĕ ôh, sua ngă ƀu djơ̆ mục sư ñu kiăng đaŏ Ơi Adai tlaih lĕ ƀu djơ̆. Ih thâo mơ̆, sa čô mục sư arăng pơsua ngă mục sư kơ lĕ. Mục sư lĕ arăng pơsua ngă mục sư lĕ mơ̆ tơ ñu sa čô ngă mục sư. Lĕ mơ̆ng ngă mục sư lĕ ñu khŏm hmâo jing pôl, tơpul đaŏ. Ñu hmâo tơpul đaŏ hiư̆m pă hmâo 100 čô, ƀôdah 50 čô, ƀôdah 30 čô. Hơget ñu ngă lĕ mơ̆ ñu kâo čan prăk lĕ mơ̆ ñu arăng brơi. Tui anŭn. Yua rơnŭk anai lĕ kiăng hmâo tơpul kah arăng brơi čan prăk. Tui anŭn ƀu. Pơ bruă kơđi čar hmâo phara lĕ mơ̆. Ih khŏm mơnuih lu. Khŏm hmâo tơpul thâo anăn djuai ania ih. Anŭn kah arăng thâo tlaih kơđi ană ƀôn sang ta. Anŭn arăng kiăng dŏ, ta dŏ, tui duah ta dŏ hăng čar Mi khŏm thâo tơlơi phiăn Mi hơget ñu kiăng. Rĭm čar ñu khŏm hmâo tơlơi phiăn. Ih nao kiăng nao tlaih kơđi hiư̆m pă tơlơi kơđi ñu kiăng djơ̆ găl lăm čar ta pô. Ta khŏm hmâo tơpul. Đơđa hmâo lĕ ƀuh kơ ƀuh kơ krŭ, ană ƀiă đăm ñu ƀu kiăng krŭ, ană plơi đăm kiăng krŭ. Lui mơi krŭ boh sang mơi tơ mơ̆. Lui mơi krŭ mơi čô mơi tơ mơ̆. Tơlơi anŭn hiăp plơi ñu hlăp kơ mĕt wa. Ƀu hmâo sĭt anŭn ôh. Thâo mơ̆, lăm sa čô mơnuih, dua čô mơnuih lĕ kiăng rŭ kơmeh sang. Ñu ƀu thâo, ñu khŏm hmâo mơnuih lu. Anŭn kah ñu thâo jing sa boh sang. Yua dah mơi kơsem kơ tơlơi mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih ayŏng adơi plơi pla mĕt wa khŏm dŏ ta lu tơlơi pơđar kơ ta pô đôč. Tăp năng ñu hil hĭ kơ arăng ñu lĕ mơi ƀu kiăng jĕ gih mơi kơ ngă mơ̆ng kơmơi yơh. Samơ̆ ñu ngă kơmơi pơpă ñu đam tui ñu kâo kah kring čreo, kâo lĕ kâo ngă mơi jing čreo kâo tui mơ̆. Thâo mơ̆ Mi nao pơkra brơi boh jing čreo đa. Thâo. Yua dah tum klum lŏn ala abih bang bruă khŏm tar ƀar lŏn čar ta pơngư ta pô. Tơm boh djuai ania. Anŭn kah thâo mă bruă arăng tơña. Bruă sang anŏ lĕ bruă sang anŏ, bruă kơđi čar, bruă kơđi čar. Bruă sĭ mơnia, bruă sĭ mơnia. Tui anŭn mơ̆ ayŏng adơi mĕt wa khŏm dŏ. Ta đăm čuh jơlan ôh. Anŭn tơlơi tơña khua, tơlơi rơtlê. Ta ih hmư̆ laih kơmơi rơtlê. Khua lĕ ƀu djơ̆ ñu dŏ pơ dih dŏ pơ anai ôh. Ih lăng, khua ƀơi thâo kiăng bruă. Pô anŭn kơ đĭ yap khua. Anai lu khua. Samơ̆ djơ̆ mơi khua, lu ih ƀuh lĕ lu tơpul lu khua anai, ih ñik khua anai, ñik tơpul anai, ñik tơpul dih. Mơ̆, ih anăm ñik ôh abih bang bruă ča mă bruă tơpul čơđai yang hră. Ñu hrăm hlak sel. Samơ̆ tơ hrơi tuč, hrơi arăng iâu tlaih kơđi anŭn, mơ̆ng anŭn ta ƀuh yơh. Pô hlơi thâo. Pô ƀơi ană ƀôn sang ruah kơ ñu. Pô anŭn ta yap ñu khua. Ƀu djơ̆ Mi ôh ruah yang ană ƀôn sang. Ană ƀôn sang ruah. Khă dah mơnuih Mi lĕ kâo mă pô anai lĕ ngă khua. Samơ̆ ană ƀôn sang tŭ ơ, anai hiư̆m pă lĕ. Pô khua phat kơđi, hăng pô ană ƀôn sang lĕ prŏng. Ană ƀôn sang či prŏng. Tơpul tổng thống anŭn. Pô mô tô ƀiă mĕt wa. Tơpul ñu yua chủ tịch ta Việt Nam chủ tịch anŭn. Ƀôdah pơ Mi ñu yap tổng thống. Anŭn lĕ tổng thống lĕ ñu hmâo đại hội ñu mơ̆, kơ pul đại biểu kơ ñu. Anŭn kah. Ƀing kơ pul tŭ ơ kah ñu dưi ngă, ƀu djơ̆ ñu tự quyết hơjăn. Ta ƀu hmâo phara lăm. Yua anŭn abih bang bruă ană ƀôn sang. Anăm mă bruă ană ƀôn sang. Mơ̆ng ngă anai lĕ ñu khŏm hmâo sơdai. Pơ ngă mục sư, ñu khŏm hmâo ƀing kơ pul đaŏ. Ngă khua, ñu khŏm hmâo ană ƀôn sang. Anŭn kah arăng thâo yap mơnuih ñu ngă khua. Anŭn kah ñu thâo yap ñu ngă nai. Anŭn kah thâo yap ñu ngă mục sư, dah tơlơi đaŏ. Anŭn mĕt wa. Yua anŭn tơlơi hơdip kơ ta ră anai ta anăm čuh jơlan ôh. Abih bang bruă brơi ta thâo pĕt hơnơ̆ng. Abih bang anăm ƀuah khua anai anăm djik kơ pul dih ôh. Tơpul abih bang bruă kơ mơi ră ruai anŭn ƀu hmâo soh ôh. Soh kơ ta pơkah kơ ta anŭn anai soh. Ayŏng adơi plơi pla. Anŭn đa lĕ ƀuh bruă mơi, mơi ƀu kiăng pơdah, mơi pơdăp hĭ lĕ mơi lah huĭ arăng thâo. Đa lĕ mơi, mơi kiăng thâo, mơi ƀu kiăng pơdah, mơi thâo bruă kơđi čar, mơi thâo hơdip kơ hlăm mơi kơnang Ơi Adai đôč mơi. Ih ƀuh, dua črăn hiăp ih ƀuh. Hơsa lĕ ngă bruă kơđi čar, sa ƀu kiăng pơdah. Ƀu hmâo phara ôh, tuč pui săn plŏp hĭ mơ̆ng thŭng. Ƀu hmâo tui pơhiăp, tui pơhiăp Ơi Adai. Đa lĕ hmâo mơ̆ đa. Thâo bruă kơđi čar, mơi ƀu kơnang pô dih, kơnang pô anai, mơi kơnang Ơi Adai. Anŭn brơi ană ƀôn sang ta pơñen lăng tơlơi pơhiăp ih, tơdah ih hmư̆ kơ tơlơi ñu pơhiăp anŭn, kâo ră ruai anŭn ka ƀu găl, ka ƀu djơ̆ brơi ih bình luận tơgŭ. Brơi kơ mơi hmâo lĕ, kơ tơlơi lĕ kơnang Ơi Adai. Anŭn ta kơnang Ơi Adai, tơdah ta pơñen ñu ayŏng adơi mĕt wa. Tơña pơñăk kơ ñu thâo, Ơi Adai pă ñu dŏ. Ƀuh yơh. Ơi Adai ñu brơi dŏ ană mơnuih, brơi mơnuih, dang mơnuih hĭ kra hă, ƀôdah Ơi Adai mơ̆ng dlông dih tăm črâo trŭn, kơdâo trŭn hiăp brơi ta. Anŭn brơi ta thâo. Anŭn kơ mơi ră ruai abih bang mrô sa kơ mơi mơtă ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang anih ta jĕ tăm pơkah tăm tơpul. Anăm pơñik tơpul anai, pơñik tơpul dih ôh. Ta ngă bruă mơsĕ sel ană ƀôn sang Dêga sel. Anăm mĭn ôh kâo gah kring Plơi Ku, kâo ngă mă kring Plơi Ku, kâo kiăng mă lah ƀu djơ̆. Pô anai hiăp ƀlŏr. Quốc tế ñu thâo tlaih kơđi brơi kơ bruă Plơi Ku ôh. Quốc tế ñu kăn thâo tlaih kơđi brơi kơ anih Čreo lơi. Quốc tế ñu kăn thâo tlaih kơđi brơi kơ anih kring Dak Lak lơi. Arăng tlaih kơđi kơ abih bang. Ƀôn sang Dêga ta tŭ čang rơmang, tŭ čŏk hĭ ră anai. Anŭn mơ̆n ƀă. Anŭn blung hlâo mơi bơni abih bang mơi mơhiăp anai hlâo čih mông kơ mơi yit lê, mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng mơi mđung đĭ tơlơi yit lê mơtam mơtam. Mrô sa, brơi ană ƀôn sang ta kơm răng tơlơi pơhiăp. Brơi tui sem kơtlang prŏ tơlơi gum gôp. Brơi ta kơnăm hngah pô dih hngah pô anai ôh mĕt wa khŏm tŭn sa ai, sa črăn, sa jơlan. Đêga sa luč mĕt wa. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi sem lăng.